Kamisaki, Luis Gonzalo, Mani Mamani. Hoy aprenderemos la familia. Buila Masi. Abuelo Achachila. Abuelo Achachila. Abuela Ahuicha. Abuela Ahuicha. Papá Tata. Papá Tata. Mamá Mama. Mamá Mama. Esposo Chacha. Esposo Chacha. Esposa Warmi. Esposa Warmi. Padrino Ichutata. Padrino Ichutata. Padre, madrina Ichumama. Madrina Ichumama. Ahijado o ahijada Ichuhuahua. Nieto o nieta Aichi. Hijo Yupa. Hijo Yupa. Hija Pucha. Muchacho Yokaya. Muchacho Yokaya. Muchacha y Milla. Muchacha y Milla. Suegro Auchi. Suegro Auchi. Suegra Taichi. Yerno Tolca. Yerno Tolca. Nuera Yocha. Nuera Yocha. Niño Lulú. Niño Lulú. Niña Lala. Niña Lala. Hermano Gilata. Hermano Gilata. Hermana Cuyaca. Hermana Cuyaca. Kinkisikama, Luis Gonzalo, Mani Mamani.